Le sac. Vikram est dans un magasin. Une femme parle avec Vikram. Bonjour. Bonjour. Vous travaillez ici? Très bien. J'ai besoin de vous. J'ai besoin d'un sac. Vous préférez le sac rouge? Ou le blanc? Ok, très bien. Le rouge est grand. Le rouge est grand. Le blanc est beau. Et il n'est pas cher. Il est super. Très bien. Je veux le sac blanc. Merci beaucoup. Je paye où? Je ne sais pas. Je ne travaille pas ici.